Ginhigugma gud han Dios an kalibutan nga iginhatag niya an iya bugtong Anak, bisan hin-o an matuo ha iya diri mamatay kundi makaangkon han dayon nga kinabuhi. An Dios waray magsugo han Anak dinhi ha kalibutan hin paghukom han kalibutan, kundi an kalibutan pinaagi ha iya maluwas. Yana hi Jesu-Cristo may-ada sobra 1 ka bilyon nga mga sumurunod. Upat nga ebanghelyo nagsurat ha ubos nga gintikangan han Kristohanon nga pagtuo. An iba nga ebanghelyo nagsumat hin iba nga mga hitabo, bisan pa pareho nga hitabo, iba an paagi. Ini an iya sumat tikang ha bug-os nga Ebanghelyo ni Lucas. Ako nagsusurat ha imo, hinigugma ko nga Teofilo, ha pagsaysay ha mga butang nga nahitabo dinhi ha aton dapit, agod imo pa mahibaroan an iba nga kamatuoran. Ha mga adlaw ni Cesar Augustus nga emperador ha Roma, ngan hi Herodes bantog nga hadi ha Judea, an Dios nagsugo kan anghel Gabriel pagbisita ha daraga ha bungto han Nazaret, ngan an ngaran han daraga amo hi Maria. Ayaw kahadlok, Maria, kay ginpalabi ka han Dios. Ikaw magbuburod ngan mag-aanak hin lalaki, ngan ngangaranan mo hiya Jesus. Urusahon ini, kay ako daraga. An Espiritu Santo makunsad ha imo. Mahitungod hini an baraan nga bata tatawagon nga Anak han Gihahataasi nga Dios. An iya kahadian waray katapusan. Hi Maria nagpakadto ha bungto han Judea, pagbisita han iya patod nga hi Elizabeth, hiya liwat urusahon nga burod. Elizabeth! Maria! Patod Maria! Ikaw an labing baraan han ngatanan nga kababayin-an, ngan baraan an bata nga gindadara nimo. Kay han pakabati ko han imo pulong, linmukso hin kalipay an bata ha akon tiyan. An akon kalag nagdadayaw han Ginoo. An akon espiritu nalilipay dida ha Dios nga akon Manunubos. Tikang yana ngatanan nga katulinan matawag ha akon baraan. Hibaroi, mga lalaki han Nazaret, tungod han sugo ni Cesar Augusto, nga may-ada pagpalista para han senso ha mga sakop nga dapit ha Galilea ngan Judea, ngatanan nga mga lalaki kinahanglan magpalista kada usa ngadto han iya kalugaringon nga bungto. Ngan hi Maria kimmadto ha Betlehem ha Judea para magpalista upod hi Jose nga iya arasaw-on. Pero waray lugar para ha ira ha Betlehem, ngan an pahuwayan la nga nakita nira amo an ubos nga pasungan. Didto ngahaw, may mga magmarangno hin karnero hadto nga dapit, nga nag-aagma han ira karnero ha bug-os nga gab-i. Nagpakita an anghel han Dios ha ira, ngan nalamragan hira han himaya han Dios. Ini nga adlaw ha bungto ni David, an iyo Manunubos igin-anak, an Cristo nga Ginoo. An mga magmarangno nagdali ha pagkita han bag-o nga gin-anak nga bata ha pasungan, ngan hira an una nga nagpasamwak han maupay nga sumat han uray nga nanay ngan han katawo han Manurubos. Pag-agi hin semana, pag-abot han pagturi han bata, hiya ginngaranan Jesus, ngan hi Jose ug Maria gindara an bata ha Jerusalem, basi ihalad hiya ha Ginoo. Ha templo, may maupay nga tawo nga ginsaaran han Espiritu Santo nga di anay mamamatay, kundi niya makita an Cristo. An ngaran hi Simeon. Ginoo, tuguti nga an imo surugoon mabaya nga malinawon, sugad man han imo pulong. Nakita han akon mga mata an akon katalwasan, ini nga bata ginpili han Dios. mahimo kamo nga baraan. Han matapos nira an turumanon nga ginkikinahanglan ha balaod ni Moises, hira lumakat Jerusalem ngan bimmalik ha Nazaret. Han 12 an edad ni Jesus, igin-upod hiya ni Jose ngan Maria ha Jerusalem para han nababatasan nga piyesta. Pero han ira pag-uli, naghunahuna hira nga an bata kaupod pa nira, kundi nagpabilin hi Jesus. Binmalik hira ha bungto ha pamiling ha iya, ha ikatulo ka adlaw, nahiagian hiya ha templo upod han mga magturutdo ngan mga kalagsan. Kan kanay ini nga bata nga napakiana? Hiya taga-Nazaret. Amon hunahuna nga bindaya hiya ha amon. Pasayloa hiya. Ngatanan nga nakabati nahipausa. Anak, ano nga ginbuhat mo ini ha amon? Imo amay ngan ako, duro na hin kabaraka pagbiling ha imo. Kay ano hin pagbiniling niyo ha akon? Diri ba kamo maaram kinahanglan magbuhat ako han buruhaton han akon Amay? Ngan umupod hiya han Nazaret, ngan nag-uswag ha kaaram ngan ha lawas, ngan nakalipay hiya han Dios ug ha tawo. Ha ika-15 ka tuig han pagdumara ni Emperador Tiberio, hi Poncio Pilato an gobernador ha Judea, hi Herodes an pangulo ha Galilea, ngan hira Anas ug Caifas an labaw nga kapadian, inmabot an pulong han Dios kan Juan didto ha kamingawan. Sinudoy niya an lugar han Jordan, nagwawali han bautismo ha pagbasol para han kapasayloan han mga sala. Bayai an iyo mga sala ngan magpabautismo. An Dios magpapasaylo han iyo mga sala. Sumala ha iginsurat ha libro ni manaragna Isaias, may nagguguliat ha kamingawan, andama an dalan han Ginoo. Tadunga an agian para ha iya paglalaktan. Kada kahamub-an tak-upan, kada kabunturan ug kabukiran panason. An baliko nga mga dalan tadungon, ngan an luong-luong nga agian hamison. Ngatanan nga katawhan makakakita han katalwasan han Dios. Ano namon bubuhaton? Sumati kami. Kamo nga mga halas! Ano an karuyag mo nga amon buhaton? Sumati kami! Sumati kami nga inkakadto. Hin-o an may duha nga pado, tagi hin usa an waray, kon hin-o an may pagkaon, maghatag. Magturutdo, kami parasukot hin buhis. Ano namon buhaton? Ayaw pagsukot hin diri naigo ug kaangayan. Ano an ha amon? Ano an amon bubuhaton? Ayaw pagkuha hin kuwarta tikang ha iba hin pirit. Ayaw pag-akusa kan bisan hin-o nga buwa. Makontento han iyo suhol. Sumati kami. Ikaw ba an Cristo? Ako magbautismo ha iyo hin tubig, pero may usa nga tiabot labaw pa kay ha akon. Ako diri ngani takos ha paghubad han iya sandalyas. Hiya magbautismo ha iyo han Baraan Espiritu ug kalayo. Hiya may-ada igparalid nga nigo, pagpalit ha tanan nga inani, pagtirok han trigo ngadto ha iya kamalig. Ngan an Espiritu Santo kinunsad ngada kan Jesus ha lawasnon nga dagway sugad hin sarapati. Ngan may tingog tikang ha langit nagsiring, "Ikaw an hinigugma ko nga Anak, nalilipay gud ako ha imo." Nagtikang hi Jesus han iya buruhaton, may-ada 30 an iya pangidaron. Nagbalik hiya tikang Jordan puno han Espiritu Santo, ngan gindara han Espiritu ngadto ha kamingawan, ngan ginsulay han Yawa sulod hin 40 ka mga adlaw. Ha tanan nga oras waray hiya kaon. Ngan an Yawa nagsiring ha iya, "Kon ikaw Anak han Dios, sugoa inin bato nga magin tinapay." Nasurat, "An tawo diri mabuhi han tinapay, kundi han pulong han Dios." Gindara hiya han Yawa ha igbaw ug ginpakita hin kadali han mga ginhadian han kalibutan. Ihahatag ko ha imo an tanan gahom ug mga bahandi. Igintubyan nga tanan ha akon ngan ini ihahatag kan bisan kanay nga pinili ko, nga tanan ini maiimo kon ikaw masimba ha akon. Nasurat, "Ikaw la an masimba ha Ginoo nga Dios, ngan hiya la an sirbihan." Kataliwan, gindara hiya han Yawa ha Jerusalem, iginbutang hiya ha top han templo. Kon ikaw Anak han Dios, lukso ha ubos tikang dinhi, kay an kasuratan nasiring, "An Dios nagsugo han mga anghel pagmangno hin maupay ha imo." Nasiring liwat nga, "Sasapmayon ka han ira mga kamot, basi nga diri an imo tiil mapilasan han mga bato." An kasuratan nasiring, "Diri mo sulayon an Ginoo nga imo Dios." Ngan inmabot hiya ha Nazaret, diin hiya nagdako. Kumusta? Kumusta? Ngan han adlaw han igparawhay, kinmadto hiya ha sinagoga. Gintawag hiya pagpabasa han kasuratan ni manaragna Isaias. An Espiritu han Ginoo aadi ha akon. Pinili niya ako nga magsumat han maupay nga balita ha mga kablas. Ginsugo ako pagsangyaw ngadto ha mga bihag ngan pagtambal han buta, hin pagtalwas hadton tinalumpigos, pagpahibaro nga maabot an pagluwas han Ginoo. Maupay hiya magyakan. Inin bahin han kasuratan, inabot yana samtang binabasa. An kasuratan natuman. Pero an Mesiyas la an makakatuman han saad? Oo, ngan-on ta pakahibaro? Ungod imo sisidngon ha akon inin darahunon: Doktor, pagtambal ha imo ngahaw. Imo liwat sisidngon ha akon: Buhata ha imo bungto an amon hinbatian nga ginbuhat ha Capernaum. Sinisiring ko, waray propeta nga ginkarawat ha iya bungto. Karuyag nira hulogon hiya ha pangpang. Pero linusot hiya ha kadam-an, ngan nagpadayon hiya. Ngan inmabot ha Capernaum, bungto ha Galilea. An pagsakop han mga Romano han nasod naabat ha tanan nga lugar. An mga tawo naghingyap han Mesiyas pagtalwas ha ira tikang ha pagkauripon. Maimo an kalinaw. Ngan ha imo agaron. Pwede ba ako sumakay, Simon? Kay ano diri? Diri hiya mabaya, di ba? Magyakan ka ha amon. Magyakan ka ha amon. Jesus, magyakan ka ha amon. May duha ka lalaki nangadto ha templo para mag-ampo. An usa Fariseo, ikaduha parasukot hin buhis. An Fariseo tinmukdaw ngan nag-ampo, "Salamat ha imo, Dios, nga ako diri halot o malimbong o malibog man sugad han iba. Salamat ha imo nga ako diri sugad hiton parasukot hin buhis aada dida. Kaduha magpuasa kada semana, nahatag hin ikanapulo han akon hiagi." Pero an parasukot hin buhis tinmukdaw ha antaw ngan waray ngani humangad ha langit. Pero pinmukpok ha dughan, nagsiring, "Dios, kaluyi ako nga makasasala." Sumatan ko kamo, an parasukot hin buhis, diri an Fariseo, amo an matadong ha Dios hadton iya pag-uli ha balay. An tawo nga mapahitas-on, pauubson. Ngan an mapaubsanon, pahihitas-on. An sakayan ipalawod ngadto ha kantil, ngan itunod an mga pukot ngan kamo makadakop. Oh, agaron, nagbudlay kami ha bug-os nga gab-i ngan waray dakop. Pero kon amo an siring mo, itutunod ko an mga pukot. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Ha sakayan! Isinganhi! Ngan buligi kami! Dagmit! Diri na kami! Puno na an amon mga kamot! Husto na! Husto na iton! Pahirayo ha akon, Ginoo. Ako makasasala nga tawo. Ayaw kahadlok. Tikang yana mananakop ka hin tawo. Kadi ha akon ngan pamati han akon mga pulong, kay ikaw makaangkon hin kinabuhi. Bilnga an Ginoo kay hiya maagian. Tawag ha iya kay hiya hirani. Bayaan mo an magraot nga paagi ngan an di matadong nga mga hunahuna. ngan ikaw balik ha Ginoo ngan hiya maluluoy ha imo. Kay hiya hura hin pagpasaylo. Malakat ka nga may kalipay, ngan inupdan hin kalinaw. Hiya tiabot, hiya aanhi na. Kitaa. Jesus! Kaluoyi an anak ko nga babayi. Maluoy ka. 12 pa la an edad niya ngan tigamatay na. Palihog, upod na ha akon. Jairo, nasusugo ako. Jesus! An imo anak patay na. Ayaw na pagsabuka an magturutdo. Ayaw kahadlok. Sarig la ngan hiya mag-uupay. Ayaw pagtangis. Diri hiya patay, nakaturog la. Anak, buhat. Tagi hiya hin makakaon. An tugon ko, ayaw pagsumat han nahinabo. Kahuman hini, nakita niya an parasukot nga hi Mateo Levi, naglingkod ha puwertahan han pararesibohan adwana. Sunod ha akon. Ngan hi Jesus sumaka ha bukid pag-ampo, ngan nag-agma pag-inampuon ngadto ha Dios. Kinabuwasan, ginpangumusta niya an 12 nga iya ginngaranan nga mga apostoles. Hi Simon, nga iya ginngaranan Pedro, ngan hi Andres, nga iya bugto. Santiago. Ngan Juan. Felipe. Ngan Bartolome. Mateo. Ngan Tomas. Santiago, anak ni Alfeo. Ngan Simon, gintawag nga Bayani. ngan Judas, an bugto ni Santiago. Ngan hi Judas Iscariote, nga amo an naglingo. Bulahan kamo, mga kablas, kay iyo an ginhadian han Dios. Bulahan kamo, mga ginugutom, kay kamo bubusgon. Bulahan kamo, mga nagtatangis, kay kamo matawa. Bulahan kamo kon kangalasan han mga tawo, igsalikway, insultohon, ngan sidngon ikaw maraot tungod han Anak han Tawo. Malipay ka kon ito mahitabo ngan sayaw hin kalipay, tungod kay dako an balos nga gin-andam ha iyo ha langit. Amo gihapon an ginbuhat han ira kaapoy-apoyan ngadto ha mga propeta. 16, 17, 18, 19, 20. Amo la ito. Ano it imo ipasabot? Kairon niyo nga mga riko, nakarawat niyo an himyang nga kinabuhi. Diri hiya karuyag magriko, loko-loko hiya. Kairon niyo nga natawa yana. Ikaw magsusubo ngan matangis. Kairo kon gindadayaw kamo han mga tawo, an ira kaapoy-apoyan nagyakan hin parehas nga butang mahitungod han buwaon nga mga propeta. Sumatan ko kamo nga nakabati ha akon, higugmaa an iyo kaaway. Himoa an maupay han nadumot ha iyo. Pakaupaya adton nagraot ha iyo, ngan iampo adton nagraogdaog ha iyo. Kon tampalohon ka ha usa ka bayhon, ipatampalo an pikas. Kon may magkuha han imo bado, ihatag pa an imo kamiseta. Tagi an kada usa nga maaro ha imo. Ngan kon may-ada kumuha han butang mo, ayaw na la aroa. Buhata ha iba an karuyag mo nga buhaton ha imo. Kon nahigugma ka ha nahigugma la ha imo, ano nga nakarawat ka hin kaupayan? Bisan an makasasala nahigugma han nahigugma ha ira. Kon buhaton mo an maupay ha iba nga nabuhat hin maupay la ha imo, ano nga ikaw nakarawat hin kaupayan? Bisan makasasala nabuhat hiton. Kay ano nga ginkaptan man hiya? Naghihimanglaw man hiya. Makauurit. Diri. Higugmaa an imo kaaway, ngan buhata an maupay, ngan pahuram nga diri maglaom hin bayad. Ngan may-ada kamo dako nga balos, kay magigin anak kamo han Dios. Kay hiya maupay hadton bungalos ngan ha magraot. Pagmaluloy-on, sugad han Amay nga maluloy-on. Luwasa kami, Jesus! Ayaw paghukom basi diri ka paghukman. Ayaw pagsirot, basi diri ka sirotan. Magpasaylo, ngan kamo pasasayloon. Giyahi kami ha imo dalan, Ginoo. Hatag, ngan hahatagan ka man. Kay an taraksan nga imo ihatag, amo man an imo makakarawat. An usa nga buta diri makagiya han iba. Kon sugad, hira nga duha mahuhulog ha kali. Ano nga nakikita mo an muta han imo bugto, kundi waray ka panginano han troso ha imo mata? Giyahi kami agaron. Amon ka kinahanglan, Ginoo. Malipayon an nanay nga nag-anak ngan nagpasuso ha imo. Malipayon gud adton mga namati han pulong han Dios ngan tumana ito. Karuyag ko makilala ini nga tawo. Ha imo hunahuna, yana an Mesiyas? Ini nga Fariseo nag-agda kan Jesus hin pangaon. Hi Jesus kinadto ha ira balay ngan sumaro. Hala na, mga bata, singadto na kamo. Nakabati kamo? Sige na. Gawas na hira han ngatanan nga karat-an. Ano an iya tuyo dinhi? Ambot la. Ano an iya ginbuhat? Kon ini nga lalaki ungod nga manaragna, iya makikilala kon hin-o inin babayi an kumapot ha iya. Iya makikilala kon ano hiya pagkamakasasala han iya kinabuhi. Kilala ko ini nga babayi, Simon. Susumatan ko ikaw. May duha ka tawo an nakautang han namumursyento. Usa umutang hin 500, an ikaduha 50. Waray usa an nakabayad, sanglit ginpara na an mga utang. Niyan, hain ha ira an mas nahigugma? Ha akon pagsabot, inin usa nga ginpasaylo hin dako. Husto ka. Kitaa an babayi, ako sumulod ha imo balay, waray mo ako tagi hin tubig, kundi hiya an naghugas han akon mga tiil han iya mga luha nga ginpahiran han iya buhok. Waray katapo ha akon hin harok, pero tikang ha akon pag-abot, waray hiya undang pagharok ha akon tiil. Waray ka mag-andam hin lana ha akon ulo, lugod hiya nagpahid ha mga tiil ko hin pahamot. Siring ko ha imo, an dako nga gugma niya amo an nagpadayag nga an iya sala ginpasaylo. Pero hin-o an ginpasaylo hin gutiay nagpakita hin gutiay la nga paghigugma. Ginpasaylo kamo han iyo mga sala. Naluwas ka han imo pagtuo, lakat nga may kalinaw. Ako. Ngan hi Jesus naglakat nanutdo ha maupay nga sumat han Ginhadian han Dios. An mga tinun-an inupod ha iya ngan pira nga mga babayi nga naupay tikang ha magraot nga espiritu. Hi Maria, an agnay Magdalena, Juana, an asawa ni Cuza nga tinapuran ha korte ni Herodes, ngan hi Susana. Kundi hi Herodes, an tinuinan nga hadi ha Galilea, ginpriso hi Juan Bautista kay iya ginhukman an pakig-asawa niya han asawa han iya bugto. Ano? Pag-abot namon ha purtahan han Nain, may ginawas nga mga maglulubong an patay, amo la nga anak han balo. Pagkita ni Jesus ha iya, an kasingkasing niya napuno hin kaluoy. Iya ginkaptan an lungon ngan sumiring, "Uli tawo, buhat," ngan an patay nga tawo binuhat. Ginhatag hiya ni Jesus ngadto ha iya nanay. Pakianhi, sidnga, ikaw ba an ginsiring ni Juan nga tiabot? O mahulat pa kami hin iba? Agaron. Agaron? Ginsugo kami ni Juan Bautista para magpakiana kon ikaw ba an tiarabot o mahulat pa kami hin iba. Balik ngan sumati hi Juan han iyo nakita ug nabati. An buta nakakita, an piol nakalakat. Pagkamalipayon adton mga tawo nga waray duda ha akon. Alayon, buhata ako! Ngadi ha sugbong ko. Nakikita mo na? Nakita ko hi Jesus! Nakita ko hi Jesus! An magpurugas kinadto magpugas. Iya ginsaburak an mga liso, an iba nahulog ha dalan, ngan gintuktok han mga tamsi. An iba nahulog ha batoon nga tuna, ngan ha pamuswak han mga tanom hira nalaya tungod kay mamara an tuna. An iba nahulog ha tunokon, ngan tinubo upod ha mga tanom, ngan hira nadaog. An iba nahulog ha maupay nga tuna. An mga tanom tinubo ngan nagbunga. 100 an usa. Agaron, ano nagyayakan ka hin pananglitan kon an mga tawo hirani? An paghibaro han mga tinago han ginhadian han Dios iginhatag ha iyo, pero ha iba pinaagi hin pananglitan, basi hira tuman-aw kundi diri makakita, ngan mamati nga diri makasabot. Ini an karuyag sidngon han pananglitan. An liso amo an pulong han Dios. An liso nga nahulog ha dalan para hadton nakabati. An yawa inabot, kinuha an mensahe ha ira mga kasingkasing basi ulangon ha pagtuo para maluwas. An liso nahulog ha batoon nga tuna para ha nakabati han mensahe, ngan kinarawat nga malipayon. Pero waray hira mga gamot, tinuo la hira hin madali. Ngan ha pag-abot han panahon ha pagsulay hira binaya. An liso nga nahulog ha tunokon amo adto hira nga nakabati. Pero an mga kabaraka ngan karikohan ug kalipayan ha kinabuhi amo an naglumos ha ira. An ira bunga waray mahinog. Ngan an liso nga nahulog ha maupay nga tuna, amo hira nga nakabati han mensahe gintipigan hin maupay ha kasingkasing. Nagpadayon hira ngada han pagbunga. Waray nagdagkot hin lampara ngan tinatahuban o ibutang ha ilarom hin katre. Lugod ibinubutang ha tungtongan, basi makakita an mga tawo han lamrag samtang hira tisulod. Bisan ano nga tinatago dadad-on ngadto ha dayag, bisan ano nga tinahuban mahiaagian ngan dadad-on ha lamrag. Sanglit, paghirot han iyo pamati, kon hin-o an may-ada tatagan pa hin dugang. Pero adton waray, kukuhaon pa ha iya bisan an gutiay nga iya ginhunahuna. Magturutdo, an nanay mo ngan kabugtoan aadto ha gawas, kikigkita ha imo. An akon nanay ngan kabugtoan amo adton namamati han pulong han Dios ngan nagtutuman. Usa ka adlaw, hi Jesus sumakay han sakayan upod han mga tinun-an ngan nagsiring ha ira, "Kadto kita han tabok han lanaw." Ngan ha ira paglayag, hiya nahingaturog. Agaron! Agaron! Jesus! Mamamatay na kita! Dagko an mga balod! Malulumos kita! Luwasa kami, agaron! maluluwas kita! Hain an iyo pagtuo? Nga nagpadayon hira paglayag ngadto ha Gadara, tabok han lanaw tikang ha Galilea. Jesus, Anak han Kighahathathi nga Dios, ano an karuyag mo ha akon? Nakikimaluoy ako. Ayaw ako pagsiruti. Ano an imo ngaran? Padon. Ginoo, maluoy ka. Ayaw kami padara didto ha kahiladman. Masudla kami ha mga baboy. Hoy! Pali! Hunong! Hunong! Ngan an mga yawa ginawas ha tawo. Balik! Ngadto ha mga baboy. Iwas dinhi! Ikaw, salamangkero! Bayai kami! Iwas dinhi hini nga lugar! Bayai kami! Iwas dinhi! Masunod ako bisan ngain ka kadto. Paupda ako ha imo. Balik ha iyo ngan pagsumat kon ano an ginbuhat han Dios. Agaron, palakta an mga tawo, basi hira masingadto ha kabaryohan ngan kaumhan, basi makaagi hin makakaon ngan mahuronan, kay ini nga lugar mamingaw. Kamo, tagi niyo hira hin makakaon. Kundi aadi in lima nga tinapay ngan duha nga isda. Bulahan ka, O Ginoo nga Dios, Hadi han kalibutan, nga nagdara hin tinapay tikang ha tuna. Milagro ini! Diri katuohan. Ano an ira siring ha akon? May nasiring, ikaw hi Juan Bautista. An iba nagsiring, ikaw hi Elias. Samtang an iba nasiring, usa ha mga propeta hadto pa nga panahon, ngan mibalik ha kinabuhi. Ngan kamo, ano niyo masisiring? Mesiyas ka han Dios. Ayaw sumati bisan hin-o man hini. An Anak han Tawo paantuson ngan igsasalikway. Hiya papatayon. Ha ikatulo ka adlaw mabanhaw ngadto ha kinabuhi. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. May-ada ba maupod ha akon? Masunod ako ha imo agaron. Pero tuguti ako anay han pagsarit han akon pamilya. Hin-o man an nagtikang ha pag-arado ngan nagliliningi, waray pulos ha ginhadian han Dios. Bisan hin-o an karuyag sumunod ha akon, kalimti an iya kalugaringon, pas-anon an iya krus kada adlaw, ngan sumunod ha akon. Hin-o man magluwas han iya kinabuhi, hiya mawawarayan. Hin-o man magwara han iya kinabuhi tungod ha akon, hiya maluluwas. Ano an magagana han tawo kon maangkon an bug-os nga tuna ngan mawara an iya kalag? Kon may-ada maawod ha akon ngan han akon pagtutdo, liwat ikakaawod man hiya han Anak han Tawo kon kumanhi na hiya ha iya himaya, ngan an himaya ha Amay ngan baraan nga anghel. Nasisiguro ko, may-ada ha iyo dinhi nga diri mamamatay ngada nga makita nira an Kahadian han Dios. Ngan igin-upod ni Jesus hi Juan, Santiago ngan Pedro ha iya, ngan sumaka hira ha bukid pag-ampo. Samtang hiya nag-aampo, an iya nawong nabag-o an panagway, ngan an iya bado nagin masilaw ha kabusag. Ha gilayon, duha ka tawo an nakighimangraw ha iya. Amo hira Moises ngan Elias nga nagpakita hin langitnon nga himaya. Tutumanon mo an katuyoan han Dios. Mamamatay ka ha Jerusalem. Han tilakat na hira, hi Pedro nagsiring kan Jesus, Agaron, kaupay gud nga aanhi kita. Mahimo kita hin tulo nga tolda. Han nagyayakam pa hi Pedro, may dampog nga nakalambong ha ira ngan an mga tinun-an nagkahahadlok. May tingog inabot tikang ha dampog nga nasiring, "Ini an akon Anak nga pinili. Pamatii niyo hiya." Magturutdo! Magturutdo! Buligi gad an akon anak! Palihog, palihog ha imo, kay hiya la an akon anak. Nakimaluoy na ako han imo mga disipulos na pagawson nira an maraot nga espiritu, pero waray hira nahimo. O waray pagtuo ngan masaraypon nga katulin-an. Tubtob san-o an akon pakig-upod ha iyo? Ikadi an imo anak. An iya nawong imnupay gihap. Pagkaurusahon. Tutdoi kami pag-ampo, sugad ha pagtutdo ni Juan ha iya disipulos. Ha iyo pag-ampo sidnga, Amay namon nga aada ka ha langit. Gindadayaw an imo ngaran. Kumanhi an ginhadian. Matuman an kaburut-on ha langit sugad ha tuna. Tagi kami han amon pagkaon. Pasayloa kami hit amon sala, kay nagpasaylo kami ha nakautang ha amon. Ayaw kami dad-a ha pagsulay. Iglikay kami ha magraot. Pangaro, ngan kamo makakarawat. Pamiling, ngan kamo makakaagi. Pagtuktok, ngan maabri an porta ha iyo. An kada usa nga maaro makakakarawat, ngan hiya nga namimiling makakaagi, ngan an porta maabri han hin-o nga matuktok. Kamo nga mga tatay, hatagan niyo an iyo mga anak hin halas kon hiya umaro hin isda, o alakdan kon hiya umaro hin bunay? Bisan magraot kamo, maaram kamo humatag hin maupay nga butang. Sanglit, labaw pa gud an Amay mahatag ha naaro ha iya. Sumatan ko kamo, ayaw kamo pangarit kon ano an iyo kakaunon, o para ha lawas kon ano an isusul-ot. Kay an kinabuhi labaw pa ha pagkaon, ngan an lawas labaw han panapton. Kitaa an mga tamsi. Diri hira nagtatanom o nag-aani, waray hira kamalig, pero gintubongan hira han Dios. Ano hin kabililhon niyo kay han mga tamsi? Ha iyo nga nababaraka, makapahilawig ini han kinabuhi. Kon di mo mahimo ining gutiay nga butang, ano nga nababaraka ka han iba? Kitaa an liryo. Ti un-ano hira natubo? Di nagbubudlay o naghahablon. Bisan hi Solomon han iya himaya waray panapton sugad ha ira. Kon an Dios nagpanapton hiton mga banwa yana pagkabuwas ilalabog ha kalayo, di ba labaw ka siguro nga papanaptonan kamo? Kamo nga gutiay la an pagtuo. Dugangi an amon pagtuo. Kon may pagtuo kamo sugad hin mustasa, mahimo sidngon niyo hini nga kahoy sikamoro, "Bagabot ka ngan matanom ha dagat," ngan ito masunod ha iyo. Mga pagsulay ha pagpakasala maabot, kundi kairo ha iyo nga maaabtan. Maupay pa ihigot an bato ha liog ngan itunod ha dagat, kay magin tinikangan hiya hin ingudtiay nga bata pagpakasala. Sugad hin ano an ginhadian han Dios? Sugad hini. May tawo kumuha hin mustasa ngan itinanom ha iya tuna. An tanom tinubo ngan nagin kahoy. An mga tamsi nagsalag dida han mga sanga. Di ako maaram kon ano an iya ginyakan. Ano nga nakisaro ka ha mga magsurukot hin buhis ngan mga makasasala? Mga tawo nga mag-upay di nagkikinahanglan hin doktor, kundi an may sakit. Waray ako kumanhi ha pagtawag han mga matadong hin pagbasol, kundi han makasasala. Sumati kami liwat han ginhadian. May-ada pa ba lain? Ayaw kahadlok, gutiay nga panon. An Amay niyo nalilipay nga ihatag an ginhadian. Ibaligya an iyo garamiton ngan ihatag an kuwarta ha mga pobre. Pag-arog hin pitaka nga diri nadudumog. Tiroka an iyo manggad ha langit, diin diri ini maiibanan. Tungod kay waray kawatan an makakuha hito, ngan waray bukbok an makutkot hito. Kay an kasingkasing mo aadto man ta kon diin an manggad mo. Babayi, talwas ka na han imo sakit. Kitaa, nag-upay na gud hiya. Milagro ini. Kitaa, hiya nag-upay. Kabinan, kitaa. Daraykon an Ginoo. 18 anyos. Dios mag-ataman ha imo agaron. May-ada kita unom ka adlaw nga tintrabaho. Sanglit kanhi hito nga mga adlaw pagpatambal, pero diri han adlaw nga igparahuway. Mga saligkapaw, hin-o ha iyo maghubad han baka o asno ngan dad-on ha gawas basi tagan hin tubig ha igparahuway? Yana iini in tawo nga ginapos ni Satanas ha sulod hin 18 ka tuig. Di ba hiya hubaran ha adlaw han igparahuway? Maupay nga magturutdo. Uunanhon ko basi makaangkon hin kinabuhi nga dayon. Ano an gintawag mo ako nga maupay? Waray maupay kundi an Dios la. Maaram ka han mga sugo: diri ka manlibog, di ka magpatay, di ka magkiha kan bisan hin-o hin buwa. Tahura an imo nanay ngan tatay. Tikang ha akon pagkabata, gintuman ko an tanan nga mga kasugoan. May usa pa nga kinahanglan imo buhaton. Ibaligya an manggad mo ngan tagi hin kuwarta an pobre, ngan ikaw may manggad ha langit. Ngan kadi sunod ha akon. Pero negosyante kami. Riko. Makuri han riko nga tawo hin pagsulod ha ginhadian han Dios. Makuri han riko hin pagsulod ha ginhadian han Dios kay hin kamelyo pag-agi ha mata han takom. Hin-o an maluluwas? An di mahihimo han tawo, mahihimo han Dios. Eksakto. Hain ini nga ginhadian han Dios? An ginhadian han Dios di naabot ha paagi nga makikita. Waray makasiring, "Kitaa, aadto na o aanhi na." Kay an ginhadian han Dios aada ha sakob niyo. An oras maabot nga mag-uungara ka nga makita an adlaw han Anak han Tawo, kundi di niyo makikita. Sugad hin kidlat ha langit ngan naglamrag tikang ha daplin, amo man an adlaw han Anak han Tawo. Kinahanglan mag-antos ngan igsalikway hiya han mga tawo hini nga adlaw. Masayon mawara an langit ngan an tuna kay han pagwara han gigutiayi nga bahin han balaod. Sumatan ko kamo, damo nga propeta ngan hadi nga karuyag kumita han iyo nakita ngan waray makakita, ngan makabati han iyo hinbatian ngan waray makabati. Ano an amon bubuhaton? Ano an siring han mga kasuratan? Uunan-on mo an pagsaysay hini. Higugmaa an Dios ha kinasingkasing, ha bug-os nga kalag, ngan kusog, hunahuna, ngan an yaw sugad ha kalugaringon. Husto ka, buhata ngan mabubuhi ka. Hin-o an akon anyaw? Diri adto nga mga sundalo. Ano man hi Cesar? May lumugsong tikang ha Jerusalem tikadto ha Jerico. Gin-atake han mga kawatan, ginhuboan, ginbalbag, ginbayaan nga tikamatay. Nahitabo nga may padi nga inagi hadto nga dalan. Pakakita niya han tawo, didto hiya inmagi ha luyo nga daplin. Imagi liwat an Levita hin marani, ngan kinmita han tawo, nga nagpadayon paglakat ha luyo nga dalan. May Samaritano nga nagbaktas hadto nga dalan. Inagian an tawo, pagkikit-i niya, an iya kasingkasing napuno hin kaluoy. Gindaop niya an tawo, ginhirugan hin lana an mga samad ngan ginbutok hin dugnit. Iginsakay han iya hayop, gindara ngadto hin balay ngan didto ginmangnoan niya. Pagkabuwas, gintagan an tinapuran hin salapi, ngan ginsidngan nga mangnoan niya an tawo. Ha pagbalik ko, siring niya, babaydan ko ikaw ano man an nagasto mo ha iya. Hain hini nga tulo an nagpakita han isig ka tawo? Hiya nga may kaluoy. Ikaw buhata iton sugad. Tuguti an mga bata dumaop ha akon, ayaw hira pagdid-i. Kay hira an ginhadian han Dios. Matuod nasiring ako, hin-o man an di nakarawat han ginhadian han Dios sugad hin gutiay nga bata, diri makakasulod didto. Hin-o man an nakarawat hini nga bata ha ngaran ko, nakarawat ha akon. Ngan an nakarawat ha akon, nakarawat ha iya nga nagsugo ha akon. Hiya nga gigutiayi ha iyo, amo an gidadakoi. Ay, ano nahitabo? Hi Jesus nga taga-Nazaret, nalabay. Jesus! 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 Anak ni David, kaluy-i ako. Ano an karuyag mo nga akon buhaton ha imo? Karuyag ko makakita. Ngan kita. An imo pagtuo an nakaupay ha imo. Nakakita ako. Nakakita ako. Nakakita ako. Ini nga tawo ungot nga propeta. Ginoo ko nga nagaron, luwasa ako. Ginoo, luwasa, luwasa kami! Dayawon an Ginoo. Ipakita an matuod nga dalan, Ginoo. An manurukot hin buhis. Dali paglusad, Zaqueo. Kay ako mahapit ha imo balay yana nga adlaw. Ha balay ko? Hin-o mahapit ha iya balay? Ti unan-o nakilala ni Zaqueo hi Jesus? Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Pamati! Ihahatag ko an katunga han akon hiagi ha mga pobre. Kon may ginlimbongan man ako, babaydan ko hiya hin ikaupat ka pilo. Diri ako natuo hito. Manarugot hin buhis nga magbabayad han iya mga buhis? Imposible! An kaluwasan inabot hini nga balay, kay ini nga tawo katulinan ni Abraham. An Anak han Tawo napakanhi hin pagluwas ha mga nawawara. Pamati. Makadto kita ha Jerusalem. An ginsurat han mga propeta han Anak han Tawo matutuman. Itutubyan hiya ha mga Hentil. Ira gintamay hiya, ginpakamaraot ngan gintuprahan hiya. Latiguhon ngan patayon. Ha ikatulo ka adlaw, mababanhaw. Ngan hi Jesus nagpadayon ha pagkadto ha Jerusalem. Turutdo, sawaya an imo mga tinun-an nga di magaringasa. Sumatan ko kamo kon hira magmingaw, an mga bato ngahaw magtitikang hin pagguliat. Kalinaw, dungog, kaupayan! Kon hini nga adlaw maaram ka han dalan han kalinaw, pero waray mo hikit ito. Maabot an adlaw nga an imo mga kaaway magtutulda ha palibot, iipiton ka tikang ha kada daplin. Ha sulod hinin mga kuta, pagrurop-on kamo. Ikaw ngan mga anak mo. Diri nira babayaan an usa nga bato nga diri maukab tungod kay waray ka makasabot han oras han pagduaw ha imo. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tres, kuwatro, singko. Nahisurat, "An akon balay magin balay ha pag-ampo." Ginhimo niyo ini han balay han tulisan. Ikadto hiya ha mga hayop! Pugngi hiya! Pugngi hiya! Tawaga an mga gwardya! An mga gwardya! Maaram ako nga damo an matahod aya nga hadi. Hadi? Hadi han makalilimos latern ngan kawatan? Nakita naton an sugad hini hadto. Inmabot hira, natuman an ira gusto, limnarga, hira nangalimtan. Ayaw pagpakabuta. An iya sumurunod nadamo kada adlaw. Naruruyag an tawo ha iya. Ngan maghunahuna nga hiya hadi? Pahimangno ko ha imo. Kon ini nga tawo magpipirdi han kalinaw, bibilngon ko ikaw. Bangin tama hiya. Aton na atubangon inin taga-Galilea. Ngan han nagtitikadamo an atake han mga salingkapaw nga mga eskriba ngan mga Fariseo ha iya, nagtikadamo liwat an sumurunod han mga Judio. Sugad man an mga nakontra tikang ha mga ginhukman niya. Gutiay la ito. Di ka makadugang paghatag. Sumatan ko kamo. Ini nga balo naghulog hin labaw ha ira ngatanan. Kay naghalad an iba hin regalo tikang han sobra han ira mga karikohan. Hiya, ha kapobre, naghulog han ngatanan nga iya kinabubuhian. Sumati kami. Ano an imo katungod nga nagyakan ka hini nga butang? Hin-o an naghatag hin katungod? Ako mapakiana ha iyo. Sumati ako, an bautismo ni Juan tikang ba ha Dios o ha tawo? Ano naton igsisiring? Kon masiring kita tikang ha Dios, masiring hiya kay ano, waray kamo pagtuo kan Juan? Kon sidngon ta tikang ha tawo, pagbabaton kita han kadam-an. Kay natuod hira kan Juan nga propeta. Di kami maaram kon diin adto tikang. Di ako masumat han katungod nga nabuhat ko ini nga mga butang. May tawo nga nag-uma hin urubasan. Ginpaagsahan hin mga saop. Ngan nagbiyahe han maiha nga panahon. Pag-abot han panahon pagkuha han mga ubas, ginsugo an uripon pakadto ha mga saop. Pagkarawat han iya bahin han ani. Pero gintubal an uripon, ginpabalik hiya nga waray dara. Sanglit nagsugo hin iba nga uripon. Pero gintubal liwat hiya, ginpakaaluhan pa, pinabalik nga waray dara. Ngan nagsugo hin ikatulo nga uripon, pero ginsamaran ngan ginlabog ha gawas. Nagsiring an tag-iya, "Ano ba an buhaton ko? Pakakadtuon ko an akon hinigugma nga anak. Siguro tatahuron na hiya." Pero pakakita han mga saop ha iya, nagsabot hira, "Ini an anak han tag-iya. Patayon ta basi an panurundon magin aton." Sumati pa kami. Sanglit hiya iginlabog ha gawas ngan ginpatay. Ano niyan an bubuhaton han tag-iya han urubasan hito nga mga saop? Maabot hiya ngan papatayon an mga tawo ngan ihahatag ha iba. Ano yana an kahulogan hini nga kasuratan? An bato nga sinalikway han mga magtirindog nga waray pulos, amo lugod an nagin labi ka importante ha tanan. Kada usa nga mahulog dida ha bato, matitipik. Ngan kon bisan hin-o an kahulogan hito, mahanunugad han tapo-tapo. Magturutdo, maaram kami nga an imo pagtutdo matadong. Maaram kami nga diri ka nagtatagad ha kabutangan han tawo, kundi nagtutdo ka han matuod nga kaburut-on han Dios. Sumati kami. Supak ba ha aton balaod an pagbayad hin buhis han emperador ha Roma o diri? Paghirot, Ginoo, ginbibitik ka. Ipakita ha akon an kuwarta. Kan kanay nawong ngan ngaran ini naanhi dinhi? Ihatag kan Cesar An mga butang para kan Cesar, ngan ha Dios an mga butang para han Dios. Ano an imo igbabaton hito? Yana harani na an Pista han Tinapay nga Waray Patubo nga gintatawag nga Paglabay. Ngan sinugo ni Jesus hi Simon Pedro ngan Juan para mag-andam han panihapon nga paglabay. Karuyag ko makigsaro hini nga paglabay nga panihapon ugsa ako mag-antos. Kay siring ko ha iyo, diri na ako makaon hini tubtob nga matuman an kahulogan didto ha Kahadian han Dios. Bulahan ka, O Dios, Hadi han kalibutan, nga nagdadara hin bunga tikang ha puno. Kuhaa ngan bahina ha iyo ngahaw. Kay siring ko ha iyo, diri ako mainom han bunga han puno ngada ha pag-abot han Kahadian han Dios. Bulahan ka, O amon Dios, Hadi han kalibutan, nga nagdara hin tinapay tikang ha tuna. Ini an akon lawas nga ginhatag ha iyo. Ini ginbuhat nga handumanan ha akon. Inin kopa an bag-o nga pakigsaad ha akon dugo nga gin-ula para ha iyo. Kundi kitaa an kamot han malingaw ha akon kaupod ko ha lamisa. An Anak kinahanglan mamatay uyon han Dios, pero kairo han malingaw ha iya. Diri mahimo. Diri mahimo. Diri. Diri mahimo. Imposible. Ngarani an traidor, Ginoo. An ginlalabawi ha iyo kinahanglan masugad han gimanghuri, ngan an lider magin uripon. Kay hin-o an labaw, an nalingkod ba nga nakaon o an usa nga nasirbi? An usa nga nalingkod, siyempre. Kundi kaupod ako niyo sugad nga nasirbi. Nagpabilin kamo upod ha akon ha ngatanan ko nga mga pag-antos. Gintagan ako han Amay han katungod pagdumara, salit amo man kamo. Makaon ngan mainom kamo ha akon lamisa ha Kahadian. Malingkod kamo ha trono ha pagdumara han 12 nga tribu han Israel. Kon sugad, waray traidor. Simon, Simon, kitaa! Ginsusulay kamo ngatanan ni Satanas. Basi bulagon an maupay tikang ha maraot sugad pagbulaga han mag-uruma an upa. Pero igin-ampo ko ikaw, Simon, nga an imo pagtuo di mapakyas. Ngan kon makabalik ka ha akon, dasigon mo an kabugtoan. Ginoo, andam ako pag-upod ha imo ha prisohan, ngan mamatay kaupod mo. Pedro, susumatan ko ikaw. Diri matugaok an manok ini nga adlaw, tubtob nga malirong ka makatulo nga di mo ako kilala. Pagsugo ako ha iyo nga waray dara o sapatos, kamo ba ginkulang? Waray, bisan usa. Kundi yana hin-o ha iyo an may pitaka kinahanglan magdara, ngan an waray balisong kinahanglan pumalit hin usa? Susumatan ko kamo, nahasurat, nga hiya igintampo han mga tampalasan, ngan kay natutuman an nahisurat mahitungod ha akon. Kitaa, Ginoo, aadi an duha nga kutsilyo. Husto na ito. Ngan an konseho han mga ansyano nagsarabot kon aanhon an paglingo kan Jesus. Ngan hi Satanas sumulod kan Judas nga Iscariote, usa han 12. Pag-ampo nga di kamo masulod ha pagsulay. Amay, kon imo ini pagbuot, kuhaa ini nga kopa ha akon. Diri an akon, kundi an imo pagbuot an matuman. Ngan an anghel tikang ha langit pinmakita ngan nagpabaskog ha iya. Ngan ginpamalhas hiya sugad hin dagko nga turo hin dugo. Kay ano nga nakaturog kamo? Buhat ngan mag-ampo para di kamo mahulog ha pagsulay. Judas. Harok ba ini nga linguon an Anak han Tawo? Ginoo, maadto na ba kami? Kadi, dakpa hiya! Husto na iton! Milagro ini. Kinmanhi kamo nga may espada ngan balbag nga ako sugad hin tikasan. Ako kaupod niyo ha templo ngan waray kamo magsiguro pagdakop ha akon. Kundi ini na an iyo oras pagbuhat. An gahom han kasisidman nagdumara. Dakpa hiya! Bantayi hiya. Ini an ginsusulot han hadi. Sumati kami kun ano an mahanabo. Luluwason mo ba kami, kamahalan? Ikaw an magluluwas ha amon? Ano na? Ini nga tawo kaupod ni Jesus. Babaye, diri ko hiya kilala. Nakita ko magkaupod hira. An ubos mga uripon. Ano an abaton mo kon malantaw ka ha iba? Ikaw, usa ka ha ira. Diri, diri ako. Waray duda nga ini nga tawo kaupod ni Jesus, kay taga-Galilea man liwat hiya. Iwas dinhi. Diri ako maaram kon ano an imo ginyinyinakan. Ginoo, nangingiyupo kami ha imo. Buhata an angay uyod han imo ginadakoi nga gahom. Ikaw nga nagpasaylo han amon mga amay han ira pagkontra han imo pulong. Ikaw nga nasina ha ira nga waray mo hira pagsiluti. Mahitungod han imo gugma ha ira, ngan han imo pakigsaad, ngan pagkamatinumanon, ikaw nagtalwas ha ira. Hin-o an nagsuntok? Baro-a! Tigoa kon hin-o liwat an masuntok! Husto na! Husto na ito! Dad-a hiya ha atubangan han konseho. Larga! Sumati kami. Ikaw ba an Mesiyas? Kon sumatan ko kamo, kamo diri matuo. Ngan kon mapakiana ako ha iyo, diri kamo nabaton. Kundi tikang yana malingkod an Anak han Tawo dida ha tuo han Makagarahom nga Dios. Ikaw ba an Anak han Dios? Nagsiring ka nga amo ako. Hin-o an naghatag ha iya hin gahom pagsiring hito? Sala! Oy, kami ngahaw an nakabati han iya ginsiring. Dadad-on namon hiya kan Pilato. Tara! ngan gindara hiya ngadto kan Poncio Pilato, gimarauti nga pangulo nga Romanhon. Hiya an nagparaysang hin mga inukot nga tawo. Ngan ano an iyo karuyag hini nga oras han aga? Gidakop namon hiya kay naglilimbong han mga tawo. Hiya an tinikangan han samok han merkado han templo. Ano an iya sirot? Sentensyahan. Waray ako rason pagkondena hini nga tawo. Waray rason. Naagian namon nga kasala hiya. Ginsidngan an mga tawo nga diri magbayad hin buhis ha emperador. Ginaangko niya nga hiya Mesiyas, an hadi. Hadi? Ikaw ba an hadi han mga Hudiyo? Ginsiring mo. Nagtikang hiya ha Galilea ngan yana aanhi na hiya. Ha Galilea? Taga-Galilea ini nga tawo. Kon sugad, hi Herodes amo an matagad ha iya. Aanhi pa hiya ha Jerusalem, diri ba? Dad-a kan Herodes. Ano an siring mo kon hin-o ka? Hin-o adto nga mga tinawag mo nga mga disipulos mo? Nasiring an kadam-an nga nahimo ka hin katingalahan. Maghimo ka para ha akon. Agaron, ginpakaraot niya an mga tawo. Gintawag niya an iya kalugaringon nga hadi. Ini nga tawo? Hadi? Imo kamahalan. Kastiguha hiya! Igbalik hiya kan Pilato. Ini an iya probinsya. Ini nga tawo, waray sala para mamatay. Salit, akon la hiya kastiguhon ngan buhian. May-ada ka katungod nga buhian an usa ka tawo hini nga piyesta. Ihatag ha amon hi Barabas. Oo, Barabas. Ngan ihirayo ini nga tawo. Oo, buhii hi Barabas. Igraysang hiya! Oo, igraysang hiya! Igraysang hiya! Igraysang hiya! Ikaw, ikaw! Latuba hiya! Ano pa an imo ginhuhulat, Pilato? Hiya hi Jesus! Kay ano nga iyo ginkastigo hiya? Atras! Atras! Hirayo! Atras! Hirayo! Ayaw pagharani ha iya! Atras! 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 Iwas ha agyan! Agi hin lugar! Iwas dida! Ikaw, iwas ha dalan! Diri ko sponsor ikaw! Buhat! Buhat! Ikaw! Ano an ngaran mo? Ako, Simon nga taga-Cirene. Buligi hiya. Utdan, mga bisi! Mas anay iton! Sige na! Kilos! Atras! Atras! Bayai hiya! Dayon, agi an lugar dida! Natangis kami ha imo, Ginoo. Natangis kami. Inom. Inom, Ginoo. Inom, Ginoo. Kababayin-an han Jerusalem, ayaw niyo pagtangisi ako, kundi tangisi niyo ngahaw an iyo kalugaringon ngan an iyo mga anak. Kay kon pagbuhaton hin sugad nga mga butang kon hilaw pa an kahoy, ano an mahinabo kon uga na? Ginoo, buligi hiya. Gin-aampo ka namon. pisi! Amay, pasayloa hira. Waray hira sabot han ira ginbuhat. An iba iya ginluwas, ipaluwas an iya nga kalugaringon. Oo, luwasa ngahaw an imo kalugaringon kon ikaw an Mesias. Oo, lusad tikang ha krus. Kita ha amon an usa han imo mga milagro. Diri ini ordinaryo la nga panapton. Ito! Aray, aray, aray! Ayaw! Ay, pabisiya! Susumatan ko kamo. Aray, magriripa kita para hini. O, sige, sige. I-bet ko ini sugal. Sige. Hop! Hop! Uy, tabla man! Uy, ikaw an buenas kaya. Ano imo bubuhaton yana nga ikaw an nagdaog? Luwasa an imo kalugaringon, kon hadi ka han mga Judio. Di ba ikaw an Mesiyas? Luwasa ngahaw an imo kalugaringon ngan kami. Di ka nahadlok ha Dios? Pareho an sentensya han imo. Pero waray hiya magbuhat hin maraot. Jesus, hinumdomi ako kon ikaw makanhi nga hadi. Hasaad ako ha imo. Yana nga adlaw makadto ka ha Paraiso kaupod ko. Udto na ngan an kasirom lumukop han bug-os nga tuna hin 3 ka oras, tubtob ha alas 3. An kurtina han templo nagisi ha butnga tipaubos. Amay! Ha imo mga kamot gintutubyan ko an akon espiritu. Dayawon an Dios, matuod gud nga matadong hiya nga tawo. Hi Jose nga taga-Arimatea, matadong nga miyembro han relihiyoso nga konseho, waray hiya umuyon han ira larang. Kumuha hin permiso tikang kan Pilato para ibutang an lawas ni Jesus ha lubnganan, antes magtikang an adlaw ha pagsimba. Pasayloa kami. Nasunod kami han lawas han amon Ginoo. An ngatanan imbitado. Pero kadi, an adlaw han igparahuway tiabot na. Sayo pa han aga han Domingo, inabot hira ha lubnganan. Dara an mga pahamot nga ira gin-andam. Ano nga ginbibiling an buhi dinhi han mga minatay? Waray na hiya dinhi, kundi nabanhaw. Hinumdumi an siring samtang nakanhi pa ha Galilea. An Anak han Tawo igtutubyan ngadto han mga makasasala para igraysang, ngan ha ikatulo ka adlaw mabanhaw. Pamati! An bato naharayo. Sumulod kami ngan an lawas han Ginoo nawara. Ano? An lawas han Ginoo nawara? Ngan duha ka lalaki napakita. Mga anghel, masilaw. Pareho han adlaw. Sumiring ha amon, ano nga ginbibiling niyo an buhi dinhi han mga minatay? Ini matuod. Tuohi kami. Tuohi kami. Ginkit-an namon kadto ngan kitaa ha imo ngahaw. Waray sulod an lubnganan, an aton Ginoo nawara. Pedro, kinahanglan tumuod ka ha amon. Nabanhaw an Ginoo, nagpakita hiya kan Simon. Waray kami makakilala ha iya didto ha dalan. Pagpinit niya han tinapay, nakilala namon hiya. Ha Emaus, kaurusahon nga napakadto hiya. May iyo an kalinaw. Ano nga nabaraka kamo? Ano nga nagruhaduha kamo ha iyo mga hunahuna? Kitaa an akon mga kamot ngan mga tiil, ngan kita, ako ini. Kapti ako ngan kamo masabot. Kay an kalag waray unod ngan tul-an sugad han nakita ha akon. Amo ini an mga butang nga ginsumat ko ha iyo han nakanhi pa ako. Ngan an tanan nahasurat mahitungod ha akon ha balaod ni Moises ngan sinurat han mga propeta ngan mga Salmo matuod. Ini an nahasurat: An Mesiyas mag-antos ngan mabanhaw ha ikatulo ka adlaw. Ngan ha iya ngaran an mensahe han pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala igwawali ha bug-os nga nasod, tikang ha Jerusalem. Kamo an mga saksi hini nga mga butang, ngan ako magdadara han saad han Amay ngada ha iyo. Maghulat kamo ha syudad tubtob kumunsad an gahom ha iyo. Bendisyonan kamo han Ginoo. Ngatanan nga gahom iginhatag ha akon ha langit ngan ha tuna. Sanglit kadto ngan tudloan an mga nasod. Bautismoan hira ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Tudloan hira hin pagtuman han mga butang, ano man an akon ginsugo ha iyo. Ngan kitaa, ako maupod ha iyo ha ngatanan nga adlaw, tubtob han katapos han kalibutan. Amen. Waray nasulod an lubnganan nga ginbutangan han lawas han Ginoong Jesus. Tulo ka adlaw katapos pagraysanga ha iya, nabanhaw hiya tikang han mga minatay. Buhi hiya, karuyag sumulod ha imo kinabuhi. Hi Jesus nagsiring, Ako an pagkabanhaw ngan an kinabuhi. An matuo ha akon, bisan hiya patay, ha sugad man mabubuhi hiya. Hapit 2,000 ka mga tuig an lumabay tikang mabanhaw hi Jesus. Hasta yana, hiya buhi sugad nga bantogan ngan gamhanan nga nakadadasig dinhi hini nga kalibutan. An mga hambog nga lalaki han naglabay nga mga tuig nangagi na. Mga mamumuno, mga nag-aram, mga sayantipiko, mga pilosopo, ngan mga nag-aram han teolohiya nangagi na. Pero hi Jesus buhi hasta yana. Hiya amo an diri malalabwan nga nabuhi nga tawo. Diri malalabwan an iya pagkatawo kan Birhen Maria, nga amo an iginsumat han Biblia. An iya kinabuhi diri malabwan, an iya kinabuhi may kaibahan pinaagi han mga balaod ha kalibutan. Nabuhi hiya nga baraan nga waray sala ngan labaw an milagro nga nahimo niya. An mensahe niya diri malabwan, gugma an iya hatag, pagpasaylo, ngan bag-o nga pagkinabuhi ha ngatanan nga nakarawat ha iya nga Manluluwas ug Ginoo. Bisan diin kadto, an mensahe bag-o nga kinabuhi, paglaom, ngan tinguha ha mapuslanon nga pangabuhi. Diri malabwan an iya kamatayan ha krus. 2,000 nga mga tuig na milabay nga an Dios ha kalibutan nagsugo ha iya bugto nga Anak, hi Jesu-Cristo, basi mahimo nga halad ha sala han mga tawo. Namatay hiya para ha imo. Diri malabwan an iya pagkabanhaw. Naglabay an tulo ka adlaw han iya kamatay, an urusahon nahinabo ha kasaysayan. Nabanhaw hi Jesus tikang ha pagkamatay. An pagkapanganak, kinabuhi, ngan kamatayon, an iya pagkabanhaw, ini nagpamatuod nga hi Jesus hiya amo an maangkon nga Anak han Dios, an Manluluwas ha katawhan. Ini an pareho nga Jesu-Cristo an buhi yana. Karuyag niya sumulod ha imo kinabuhi, ngan pasayloon an imo mga sala ug tagan ka han mapuslanon nga kinabuhi. Mga pulong niya pamatia. Kadi ha akon nga nagbubuhat ngan binubug-atan ngan tatagan ko kamo hin pagpahuway. Ako amo an dalan, an kamatuoran, ug an kinabuhi. Waray tawo makakadto ha Amay kundi ha akon. An Biblia nasiring, an tanan nagpakasala ngan waray makaabot han himaya han Dios. Nasiring liwat, an bayad han sala amo an kamatayan. Pero an regalo han Dios amo an kinabuhi nga dayon pinaagi kan Jesu-Cristo nga aton Ginoo. Han kamatay ni Jesus, binayaran niya an aton mga sala. Yana natukdaw hiya andam ha pagsulod ha imo kinabuhi. Kitaa, ako natukdaw ha porta ngan natuktok. Kon may mamati han akon tingog ngan abrihan an porta, ako masulod ha iya. Karawta hiya sugad nga halad han Dios para ha imo mga sala, ngan pasudlay hiya ha imo kinabuhi pinaagi han pagtuo, basi makaagom ka han gugma, pasaylo ug kinabuhi nga dayon. Kon ini an talinguha an imo kasingkasing, pag-ampo hini nga ampo ha pagtuo nga hi Jesu-Cristo masulod ha imo kinabuhi. Sagdon la ini nga pag-ampo. Ako mauna. Ginoong Jesus, kinahanglan ko ikaw. Salamat nga namatay ka ha krus para ha akon sala. Gin-aabrihan ko an portahan han akon kinabuhi, ngan ginkakarawat ko ikaw sugad nga Manluluwas ug Ginoo. Kapti an akon kinabuhi, himoa ako nga bag-o nga pagkatawo. Amen. Kon ini nga pag-ampo nagpapadayag han talinguha han imo kasingkasing, iampo ini yana bisan diin ka. Pag-ampo sunod ha akon. Ginoong Jesus, kinahanglan ko ikaw. Salamat nga namatay ka ha krus para ha akon sala. Gin-abrihan ko an portahan han akon kinabuhi. Ginkarawat ko ikaw nga akon Manluluwas ug Ginoo. Kapti an akon kinabuhi. Himoa ako nga bag-o nga pagkatawo sugad han karuyag mo. Amen. Yana nga nag-ampo ka hini nga ampo ha pagtuo, ngan gin-imbita hi Jesu-Cristo ha pagsulod ha kinabuhi mo, makakasiguro ka nga hiya sumulod, kay nagsaad hiya nga masulod gud kon imo hiya ginpasulod. Makakasiguro ka nga an imo mga sala ginpasaylo. Ikaw anak na han Dios, ug may-ada kinabuhi nga dayon. Kon karuyag mo makatilaw han puno ngan abunda nga kinabuhi nga ginsaad ni Jesus, makiyakan ha iya kada adlaw ha pag-ampo. Pamilnga an maupay nga plano han imo kinabuhi ha pagbasa han mga kasuratan, ug pakig-upod han iba nga nahigugma ug sumunod ha iya. Ha katapusan, hinumdomi pirmi an iya mga mag-upay nga mga saad. Diri ko ikaw bayaan o igsalikway. Kitaa, ako upod ha iyo ha ngatanan nga panahon, bisan matapos an kalibutan.